Duras que tres. Esquina, vibra, vibra. Саша, бьё обзор, садишь уровень. Putinel mi neke? Putinel ti je na pomo. Da! Mama! Ina! O boš, zaza, sve še da se kmoci ljudi. Sve. Duši li na tu nejne, da, da, da?
Bäh! Bäh! Lecker!
Dominic. Can I see my Dominic? Bahar. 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 B
Let me tell me what you see. Nah. Let me do it also. Let me roll. Say jada, manami.
Cool.
Teraz mamy bia? Mam tak. Robię tu chody w dachach też, bo. To najbardziej. I teraz robimy sami paję od silniku. Maybe it's just a tiny bit of water.
this video. I'm going to see this video. You know what? Unable.
Bir şey bir sağ duyuyor. Gel. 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 Görüşürüz la. Bırakayım. Ama bir şey yok ki la. Yürü, yürü bir şey. Seviye bu ki la. Ha, şey, o içerisinde. Ben bir tane ne olay ya. Ya. La. Bir tıkır kalın. Eski torba rastgele. Ha. O bir tıkı tam tarafında. Evimiz ver abi bu. Seten biraz bu sefer.
Trash boots. Here's a little rush. I mean, I don't know what to wear. Do you feel the don't in the ازش توری نبود برز بچه نه از این من هستی توری دوزم روزی زن و سوت نیاورد. آماده؟ کانزا بیکی. دم. پس خاص نمیدن راتی زنی. چند این پیاز؟ چندی؟ Thank you.
Ebru eko, bret nüm bini daxilish, xiyar goca bini daxilish, ta bru eko. Xiyar goca bini daxilish. Ebru
Mer, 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 mer,
daha bir pense. Aha. Da imedi dole insan. Santa torbe kay. Ne? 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 Ne?